idabi esoyisakala kulo lelo moya lumile ngci akuthiwa noba liyacothoza oh ukuba bebeyibona beyiqaphela ngeyikhonto ibinokwenzeka ibiza kwenzeka besingenawulamba ngalendlela veki na veki bavalelana egumbini helo xesha kasi nkangilele emasimini senzakele inene ubaba ngavuka boqala zingake zizihlele ngumoya omdaka usebenzela utshaba emveni koba ihlabathi balithatha basibhaqa ubunganga ngokomoya basika inqatha bakunyangezela ikholwa zontsundu waqhathwa nazi izigebenga kuthi iyaphendula le ndedeba yangena indlala kwizizukulwane kuphindaphindana tyhini sakhotyozwa sabanjwa ngokomoya.